Sekretáriu Estadu Kooperativa, Arsénio Pereira, fó pose ba estrutura kooperativa kréditu ba hakbiit ba ema hotu, KOHE. Serimónia tomada de pose ne'e realiza iha Salaun Esperansa, Delta, Dili. Sekretáriu Estadu Arsénio Pereira hateten, ho pose ba kooperativa KOHE ne'ebé foin harii ne'e, hodi sira bele iha lejitimidade legál tuir lei, tanba ne'e hanesan programa governu nian. Sin, ha'u hanoin ne'e programa governu nian ne'ebé ke ba movimentus kooperativa sira ne'ebé ke estabelese, i para iha lejitimidade no legalidade presiza tenke fó pose tuir dekretu-lei, tuir estatutu sira ne'ebé ke para aban-bainrua bele hetan ninia legalidade iha notariadu. Tanba ne'e mak ohin dadeer ne'e, tanba sira halo ona preparasaun i mai fó pose ba estrutura ne'ebé eleitu tuir prosesu hanesan prosesu demokrátiku iha kooperativa, movimentus kooperativa sira ida. Prosesu la'o hanesan? Sin, ha'u hanoin movimentu kooperativa, liuliu kooperativa primária sira ne'e kan sira ida-idak hala'o ninia servisu tuir dekretu-lei, tuir regulamentu sira ne'ebé ke iha. Maibé, em prinsípiu, ba kooperativa ne'e, sira fiar malu, servisu hamutuk, ho objetivu hanesan para atu nune'e saida mak sira bele halo. Tanba iha kooperativa ne'e pilár ida ke importante ba iha pilár ekonomia ita. Tanba ida-ne'e maka movimentus kooperativa sira hotu-hotu ramo saida de'it sira bele kontribui através de, para depois kooperativa ne'e mós sai hanesan fontes rendimentus ba membrus kooperativa sira, para depois bele krese ekonomia iha nivel familiár i ita bele kontribui mós ba kresimentu ekonomia iha ita-nia rejiaun. Oi, membru. De'it, sempre tuir dekretu ne'ebé ke iha, katak tenke estrutura ne'e iha prezidente, iha vise, iha vogal sira, i depois mai prezidente fiskais, ho ninia vise, ho ninia membru sira. Ida-ne'e para iha estrutura ne'e para ida hanesan ezekutiva para depois bele ezekuta movimentu ninia atividade, ida seluk para bele fó fiskais, fó fiskalizasaun ba atividade sira ne'ebé kada kooperativa sira ida halo. Para ne'e, hanesan programa governu ne'e, oinsá para ema hotu ninia envolvimentu ba iha kooperativa, i sai, ne'e la'ós kooperativa mós ita labele tau nia hanesan fonte sekundária. Maibé tanba ida-ne'e hanesan instituisaun Estadu, sira maka hanesan inisiativa harii. Maibé ba sira seluk ne'ebé ke iha, ita mós iha hanoin, ita sensibiliza nafatin, fó korajen, fó hanoin nafatin para depois ema hotu bele envolve an iha kooperativa. Tanba ida-ne'e mak iha okaziaun barak mós ha'u sempre dehan katak, kuandu ema hotu envolve an iha kooperativa, ne'e sai hanesan abut ida ekonomia iha ita-nia rai-laran. Ke dezastre boot ruma mosu mós, ita sobrevive tanba ita iha hotu-hotu ona iha kapitál, ita ona iha fundus, iha kooperativa. Ida-ne'e maka sai intensaun i governu dudu ba povu Timor-Leste hotu para bele envolve an iha kooperativa. Maka kini ne'e para Sicoob rejista ita-nia kooperativa? Hanesan sai ona kooperativa, agora iha 237 kooperativas primárias. Iha ona federasaun rua ou sekundária iha hitu. Ne'ebé ke agora eziste iha Timor. I kuandu ida-ne'e hotu, tinan ida-ne'e mós iha trimestre terseiru ka kuartu, ita hanoin para estabelese tan mós iha konfederasaun. Tanba ita mós iha ligasaun ho kooperativa ASEAN, iha organizasaun iha kooperativa sira ASEAN, ne'e mós ba internasionál, iha Pasífiku. Tanba ida-ne'e maka CPLP mós, tanba ida-ne'e maka ita presiza tenke estrutura liuliu iha primária, sekundária, tersiária, maka hanesan konfederasaun tenke iha para depois ita mós halo aliansa, halo ligasaun ba iha nivel rejionál no internasionál. Enkuantu Prezidente Kooperativa, Cesaltino Soares Martins Belo afirma, ho tomada de pose ohin ne'e, hanesan marka istória ba kooperativa KOHE. Fó tomada de pose ba estrutura KOHE hamutuk ho fundadór iha na'in 20, kompostu husi feto lima no mane na'in 15. Kooperativa KOHE ne'e harii ho objetivu prinsipál atu halo empréstimu husi membru sira hodi bele hala'o atividade kooperativa nian. Bondia, obrigadu ba ita-boot sira-nia prezensa. Ohin loron 26 de abril de 2025, marka istória ida ba ami-nia kooperativa ki'ik, kooperativa de kréditu, i objetivu maka, em prinsípiu, ba poupansa no mós empréstimu husi membru sira. Ami ninia membru fundadór hamutuk ema na'in 20, 20 pessoas, kompostu husi feto lima no mane 15. Entaun, nia objetivu prinsipál maka hanesan ohin temi ne'e, ao mesmo tempo, sei husu tulun nafatin husi SEKOOP, kooperativa ninian para atu fasilita ami, depois gia ami, hodi bele susesu tuir rekizitu no mós regulamentu sira ne'ebé hatuur iha SEKOOP ninian. Ohin, tomada de posse ida-ne'e, objetivu nia, além de ba estabelese kooperativa de kréditu ida-ne'e ofisialmente legál, rejistu iha SEKOOP, no mós tuir fali mai ami sei ba rejistu iha notariadu, Ministériu Justisa, para ofisialmente legaliza kooperativa de kréditu ida-ne'e. Mas o crédito é quanto? Grupu ne'e kria, ne'e istória saida? Nia istória la mós ne'e, ita ohin ne'e halo tinan ida. Ita halibur malu iha 26 de abril 2024. Trasa planu, husi membru sira akumula hotu-hotu nia ideias no interese hanesan. Ami tuir fali mai, ami tenke halo karta ida submete ba Sekretáriu Estadu Kooperativa para atu bele fasilita ami oinsá atu prenxe rekizitu sira hodi estabelese kooperativa ida-ne'e tuir dalan legál ou rekizitu ne'ebé estabelese husi SEKOOP. Entaun, husi 2024 mai ne'e ami trasa koordenasaun ho SEKOOP, ami tuir formasaun loron haat, bazeia ba rekizitu ne'ebé iha, formasaun refere halo iha dezembru 2024, tuir fali mai, ami tenke ofisializa tomada de posse ne'e. Haree ba membru sira-nia tempu, no mós Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu rasik, maka ohin loron ita bele realiza tomada de posse ne'e. Daudaun ne'e kapitál ba kooperativa ne'e hamutuk hira? Kapitál ba kooperativa ne'e rasik husi membru fundadór sira hamutuk 5000, nia por volta husi poupansa inísiu, no mós poupansa obrigatóriu, no mós administrasaun nian. Bazeia ba rekerimentu husi SEKOOP nian, mínimu ba poupansa inísiu ne'e maka 15 dólar, depois poupansa administrasaun ne'e depende ba organizasaun kooperativa kria, depois iha poupansa obrigatóriu ne'e mínimu 5 dólar. Maibé iha kooperativa de kréditu KKO ninian, Hakbitem Hotu ne'e, ami poupansa inísiu ne'e, ami iha 200 dólares ba ema ida, depois iha poupansa administrasaun ne'e 50, no mós poupansa obrigatóriu kada fulan ne'e 10 dólar, hamutuk 260. Ne'e husi membru hotu-hotu 20 ne'e, ami kuaze por volta 5000 reais. Se liga membru foun tama, mós tenke tuir kritéria ida-ne'e? Sin. Membru foun ne'ebé maka membru kandidatu sira ne'ebé atu rejistu tenke kumpre ba ami ninia marjen ne'ebé maka ami estabelese ona, bazeia ba rejimentu internál. Rejimentu ida kooperativa nian rekizitu ba figura sira ohin ha'u temi, mínimu mak ne'e, maibé bazeia ba rejimentu internál husi kooperativa kréditu KOHE ninian bele ho nia inisiativa rasik, bazeia ba kapasidade husi membru sira bele eleva tuir kapasidade membru sira ninian. Ne'e bele loke ema hotu-hotu ka? Ema envolve? Nia objetivu mak la taka ba grupu balu de'it, maibé loke ba públiku, depende ba orsida membru sira atu rejista, ami tenke fó formasaun, se karik sira rejeita númeru ne'ebé maka ami fó, entaun sira bele retira husi, sai membru ba kooperativa ida. Atividade saida maka ita-boot sira halo ba kooperativa? Atividade, em prinsípiu, foin harii, ami sei halo mai ho produtu ba kréditu nian, empréstimu. Seidauk abrange ba produtu sira seluk tanba harii nia kapitál ki'ik. Ne'ebé ami sei arranka oinsá ne'e ho produtu primeiru ba empréstimu nian. Nu'udar prezidente garante kooperativa ne'e sei la'o ba oin? 100% garantidu tanba maioria membru sira hotu kometidu i kompromisu para atu lori ba oin kooperativa ida-ne'e. Tanba ne'e maka ohin juramentu sira ohin iha tomada de posse ne'e, membru sira iha komitmentu atu envolve mós sira-nia, ne'e la taka dalan ba sira-nia família, husi la'en kaben karik, feen, oan, no mós husi feen kaben karik, la'en ho oan bele partisipa hotu, sai membru ba kooperativa ida-ne'e. Naran? Naran Cesantino Soares Martins de Jesus Babo, nu'udar prezidente eleitu ba Kooperativa Kréditu Hakbiit Ema Hotu. Reportajen Gilberto dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.